Маршал да шуга, хьамсара мехкахой, эфире таханара «Лерхӏаме къамаьл» яха программа. Таханарча программе вай дувца лаьрхӏа дош да гӀалгӀай метта хьал мишта латт, из бувцар, лебар. Цу гӀулакха йистхила тахан хьоашалгӀа енай Наьсарера политехнически колледжа хьехархо йола Талднаькъан Радимхан. Маршал, Радимхан. Маршал да. Радимхан, вайна массанена ховш да-кх мотт къаман кертера белгало ялга. Ший мотт ца ховш дола къам меттаца къам аьнна оалаш хиннад хьаькъал долча наха. Мотт къаман са да аьле оал вай, къаман ганз я аьле оал вай, иштта кхы дукха да-кх уж. Хийла саго оал, вай метта хьал геттара чоалхане да, кӀалдиса да аьле. Сона из иштта да аьнна хетац, хӀана аьлча дикан тӀа, вон тӀа йоагӀача, йодача маьждигашка вай дукха бувцар гӀалаташ дале а, дукха бувцар гӀалгӀай мотт ба. ТӀаккха хьога хаьттача, Ӏа, хьона мишта хет из, Ӏа фу аргдар цу хаттара? Из мотт халкъа са да яхар, адам, иштта аьнна даьсса дош дац из. Да аьннад аьнна доацаш, боккха чулоацам болаш дош да из. Са яхар вай леладер, душа, эрсий меттала аьлча, са дӀадаьнначул тӀехьагӀа цу дегӀа гомо кхы хьабе пайда мичаб, дӀа ма доалий из. Из фу яхилга да из? КӀоарга маӀан долаш дешаш да из, хӀана аьлча ший мотт боацаш долаш дола къам къам хинна дӀадодаш дац, шоай корта мукъале йолаш, шоай оттам болаш, цу къамах хьабаьнна нах-м хургба наха юкъе лелаш. Бакъдар аьлча, дизза къам лархӀац цох. Укх дунен тӀа тахан 6000 дийна болаш мотт ба. Дийна мотт яхилга фуд? Из наха бувца бувцаш, из мотт дийна латтаргба, 100 000 саго из бувцаш, яздеш, цу меттах дешаш, уйла еш из мотт хуле. ХӀаьта а вайна хала дале а, ер гӀалгӀай мотт хӀанз тӀехьарча ЮНЕСКО атласо дӀадовжа латташ дола метташта юкъе нийсбаь дӀаоттабаьб вай мотт ба, вай гонахьарча, вай мо зӀамига долча къамий метташ да. Из бахьан да къам зӀамига хилар а, мотт вай дукхагӀа долча дакъе вай дахача паччахьалкхен мотт, эрсий мотт тахан вай дукхагӀа хьакхаштагӀа бувцаш хилар а. Вай къаман мел дукха укх дунен тӀа даха дезаш да, мотт бувца безаш ба. ТӀаккха вай декхар да тахан. Тахан укхаза дагӀаш долча, Ӏилма а ховш, дийша а долаш, из кхета а долаш деш, тӀайоагӀача тӀехьен дӀахьеха-хьехаш латташ долча вай декхар да тӀехьа тӀайоагӀача тӀехьен из дӀаӀомабе беза балийта, бувцийта. Дукха тӀемаш леладаь, дукха халонаш, Ӏазап лайна къам да вай дар, укх тӀехьарча бӀаьшере доацаш а, хьалха дӀадахача бӀаьшерашка, 13-лагӀа бӀаьшере, 12-лагӀа бӀаьшере хьаийцача, уж моллой вай мехка баьхкача хана, вайна тӀаоттадаь Ӏазап, е хӀанз вай Магас йолча хана, цу Магас дӀаяккхар, къам геттара чӀоагӀа кӀезига денна хилар, вайна хӀама хой из вай истори тахан дийшача. ТӀаккха хӀаьта а вай къамо, вай дӀабахача боккхагӀчар, вай даьша, вай мотт, из ганз вайга тахан хьакхоачаяьй из, багах бувцамца кхоачаяьй из, хозача Ӏаьдалашца кхоачаяьй из. ТӀаккха из духьал вай багара дӀаледеш дола вай дешаш, даьсса дешаш дац вай мотт, цох латтац из. Из вай цӀий да, вай пхаьнашка кхехкаш дола. Вай дӀабахача даьшкара тахан вай тӀехьа тӀайоагӀача тӀехьенга цар хьадаь васкет хьакхаьча, цар вайна хьаденна долаш дола хьехам, амар ала йиш йолаш да из. ТӀаккха тахан вай йоазув долаш, мотт-м къаьнагӀчарех мотт ба вай гӀалгӀай мотт. Бакъда вай йоазув этта 100 шу даьнна дац. 98 шу доагӀа укх шера вай йоазув этта. ТӀаккха вай йоазув хиннадаларе, дуккха хӀамаш хьакхаьча хургдар вайга тахан, хургдецаре. ТӀаккха вай къаман истори, вай къаман хӀамаш, вай укхаза вай мехка гӀолла чакхбоалаш, немций Ӏилманхошка, гуржех ухаш, кхыболча Ӏарбий Ӏилманхоша, цар малагӀа йоазув даьд, цар вай меттах, вай вахарах, вай леладаьчар, вай гӀулакхах аьннар тахан из хьаийце, из тохк вай. ТӀаккха вай йоазув хиннадаларе, из иштта тахан хьале лет оттадацар вай. Мотт бахаргба мотт бувцаш нах мел болча хана. Сона хет, из мотт цӀагӀа бувца безаш ба из. Наьна мотт аьнна цӀи ма йий вай гӀалгӀай метта. ТӀаккха 21-лагӀа февраль цу ЮНЕСКО 1999-гӀча шера шоай генеральни конференци оттадаьд, наьна мотт къамий ди аьнна, цӀай аьнна дездеш да из. ТӀаккха вай уйла йича, наьна мотт нанас ший дезалца бувцаш бола мотт ба из. Вайна саг малхбоалача хана цу Дала хьалуш долаш дола, вай къаман, малагӀча къамах вай хургда Дала хьаоттадаь, хьакхоллаш ма дий вай, из мо вайна хьалуш совгӀат да из вай наьна мотт. Цудухьа тахан къонача кхалнаха, тӀехье кхееш боахкача кхалнаха шоай берашца мотт Ӏомабеча хана из наьна мотт, гӀалгӀай мотт бувцаре, вай метта хьал геттара кхы а дӀахо мотт кӀоарга беш, Ӏома беш, шаьрбеш дӀагӀоргдар вай. Радим-хьан, дукхане оалаш да-кх из, дукха учебникаш арадаха дезар, дукха йоазош де дезар, йоазонхоша дукха къахьега дезар цу даькъа тӀа аьнна. Из дика да, яздеш нах ба, произведенеш я керта ара йолаш. ХӀаьта кертера дар, из лебеш бола мотт, товр ма аллара, цхьа 100 шу даьннад вай ер йоазув доладенна. Хьалха заман багах бувцамца, фаьлгаш, иллеш, кицаш, из довза-довзаш, цунца хьабена ма бий вай мотт. Из дий кертера дар. Сона са даь-нанас меттацара безам укх дидеда со яхаш, аз болх беш, мел леладеш долча хӀаман са йоккхагӀа йола хьехархо хинна тӀаэттар са даь-нана. Язде, деше ховш яцар из. Багах бувцамца, фаьлгаца, тхо хьакхувча хана хар бера ший-ший оалаш ага илли дар цун. Дукха фаьлгаш ховр цун. Кица доаккхар цо даккха дезача. Из хьехам цӀагӀара хьабоагӀаш бар из. ТӀаккха тахан хӀанз вай Ӏоешаш йолаш я, вайна бовзаш бола гӀорбаьнна вай поэташ: Албаков Жабраил, Казахстане болхача хана мел хиннав, Гагиев Гирхан, цу Казахстане а ваь, Казахстане школе дийша вайга, хьацӀа а вена, ший цӀа воагӀаш хьа гӀалгӀай меттала шаьра Ӏояздаь, цӀенача гӀалгӀай меттаца вайна, вай лоархӀам баь баб боацаш йолаш я поэзи, байташ, жовхьар хедата дӀа ма бахабий, цар мича Ӏомабаьб уж Казахстане гӀалгӀай мотт. Дийша мича дийшад цар, Ӏомамича баьб цар. Шоай цӀагӀа бувцаш хинна мотт, шоай цӀагӀа цу меттаца царна чубелла хинна лоархӀам, безам беций цар шоай йоазонашка вайна хьабовзийтар а, тахан вай уж дешаш, Ӏомадеш а, вай жовхьар из долга. ТӀаккха цудухьа геттара боккха лоархӀам болаш ба цӀагӀа мотт бувцар. Вай мотт дӀабоалаш латте, книжкаш арадаха дезий, дешлоргаш арадаха дезий яхарах мотт бувцар мара дарба дац. Тахан латтача замах тоъал вайна дешлоргаш да, тоъал книжкаш да. Цу книжкашца вай дикача хьехархоша Арчаков Сале, Кхоартой Ӏашата чӀоагӀа къахьийга арадаьха пособеш да. Доккха новкъостал да из. ТӀаккха тахан вай телевидени, радио, газета да. Массанахьа бувца-бувца шаьрбеш ма латтий вай мотт. ХӀаьта а тӀехьа тӀайоагӀаш йола тӀехье мотт бувцара чӀоагӀа ладар я. Радим-хьан, гӀалгӀай метта, литературе денош да-кх хӀара февраль бетта шер-шера белгалдаьха дездеш. Цу юкъа дукха вӀашагӀкхетараш дӀакхухь, метта хьал дувцаш а, из мотт дийна бе гӀерташ а, хьехархоша, дешархоша, Ӏилманхоша дукха къахьег цу гӀулакха, цох дикка пайда боал аьнна хет сона. ХӀаьта из болх тоъаш бий? Из вай метта доккха лоархӀаме дакъа да. Мотт дегӀабоалабара, безабалийтара, мотт шаьрбара, Ӏомадара, школашка, кагирхой дешаш болаш болча дешара кхуврчашка цу 10 дийнахьа вай метта хьал, вай меттацара бувзам, яхьаш дӀа а кхухьаш, йоазув шаьрдеш, дешар шаьрдеш, цу яхьашка дакъа лоацаш, цох царна совгӀаташ телаш, из мотт безалургболаш бола хӀама да хьо, из геттара дика хӀама да. ХӀаьта а мотт-м массехана бувца безаш ма бий, войла бувца беза вай из, Адам. Кхыча къаман нах вай укхазара арадаьнначул тӀехьагӀа цхьан къамах волаш вола ши саг вӀашагӀкхийтача, да хьо автобуса чу воде, кхычахьа тиката хьо нийслой, базар тӀа хьо нийслой, шоай мотт ба цар бувцар. А вай ши гӀалгӀа вӀашагӀкхийтача, 10 дош гӀалгӀай да, 20 дош эрсий да. ТӀаккха вайна аттагӀа ба из, хьакхаштагӀа ба из. ХӀана, тахан вай школашка 3 сахьата, 4 сахьата гӀалгӀай мотт Ӏомабу, 3 сахьата английски мотт Ӏомабу, юхе мел дисса долаш дола Ӏилма, уж предметаш эрсий меттала Ӏомаду вай. ТӀаккха из мотт вай керта чу буж из, цу метта уйла ю вай. Нагахьа санна вай уйла вай метта еш хуле, тӀаккха вай багара хьадоагӀаш дола къамаьл шаьра, безаме, Ӏимерза гӀалгӀай меттала хургда. Эрсий кица да. КӀаьнк кхевечо къонах кхеву, йиӀиг кхеечо къам кхеду, аьле. Къам кхеду яхилга. Из духхьал тахан хьакхевеш вола саг, из хьахинна бер, йиӀиг, йоӀ, къонах, зӀамсаг. Тахан из хьай дезале хьа а хинна, из хьакхевеш хилча, духхьал хьай воӀ хинна ца Ӏеш, тайпан воӀ ца хилча, къаман воӀ ма вий из, къам ма дий хьакхедеш дар вай. ТӀаккха из боккха лоархӀам болаш да из. Цу меттаца мара ховргдац вайна вай истори, культура, вай даьша вайга фу аьннад, фу дитад. Из дай, из гаьна вай дӀабахача дай оаз вай меттаца хьахозаргда вайна. Из да-кх вай даьша вайга даь васкет да, вай даьша вайга даь амар да ала йиш я вай. Радим-хьан, хийла саг юхаозалуш хул, да, телевидене оаха дӀаязвеш хилча, цхьацца къамаьл де дезаш хилча, е кхычахьа нах вӀашагӀкхийттача метте дале а, шийгара гӀалаташ далар кхераш, цӀена гӀалгӀай мотт ше ца бувцар кхераш. ХӀаьта вай дерригаш иштта юхаозалуш, вай гӀалгӀай мотт бувцаш ца хилча, дукха вай сомабоаккхаш ца хилча, тӀехьа тӀайоагӀача хана кхы а хала хургдий вайна? Вай дийнах да адам, гӀалат ца воалаш, Ӏа аьннача тайпара, Даьла воацар укх дунен тӀа саг вац. ГӀалатах кхераш хуле, хӀанз айса деча къамаьлах сай гӀалаташ сайна хьахозаш ях со тӀаккха. Зувчар хӀаьта зувргда ма дий из, школе уж бераш хьадаьхкача, уж оазаш эггара чӀоагӀагӀа дожараши, дожаре хаттараши, классни гойтамаши, соттамаши, дукхален, цхьоален таьрахье долаш дола цӀердешаш, цар чаккхенаши вайна хой, хар хьехархочо лоархӀаме ший кийчо а яь, уж цу дешархошта из дӀахьалхадоаккхе, мотт цӀенлургба. ТӀаккха боккхагӀчар, цар из мотт цӀена бувцаргба вай яздаь книжкаш дийше. Зязиков Бахьаудин, Осмиев Хьамзат, Муталиев Хьажбикар. Духхьал жовхьар, вай метта жовхьар да-кх из. Цар яздаь уж говзаме йоазонаш дийша волаш волча саго валлахӀи, хала хургдац царна гӀалгӀай мотт шаьра бувца, шаьра бе. Цхьаькха ала безам ба са, вай Ӏилма тохкача институте араяккха йоккха антологи я гӀалгӀай багахбувцам. Цига уж багахбувцам дувцараш гӀалгӀай меттала язду из, цу тӀехьа эрсий меттала язду из. Из ца кхеташ волаш волча сага цул аттагӀа фу хургда из шаьра бе, Ӏомаде? Эрсий меттала Ӏодийшача, Ӏа гӀалгӀай меттала юха деше, ховргда хьона цо фу йоах. ГӀалгӀай меттала Ӏодийшачул тӀехьагӀа хьай кхета ца дезаш дола дош, из мишта да, мишта латт а ховргда хьона Ӏа эрсий меттала из Ӏодийшача. Цудухьа сона ха мича хов, сол дикагӀа ховчар сох бехк боаккхар ма бий аьнна, юха озавала везац. Вай Дала гӀалгӀай долаш хьакхеллад. Из вай мотт ба. Нана укх дунен тӀа цаӀ мара хургьяц са чу мел деннача хӀаман. ТӀаккха иштта наьна мотт а цаӀ мара бац. Цудухьа гӀалгӀай къамах а волаш, гӀалгӀай да-нана а долаш, гӀалгӀай цӀагӀа хьалкхийна, гӀалгӀай цӀагӀа хьалкхувш воагӀача саго хьакъашта бувца беза ший мотт. Радим-хьан, оакхарий, оалхазарий, гаьний, зизай цӀераш дукха йицъяь вай. Вай лела ца еш, тӀабувхаш бола гӀирс бале, лелаеш йола кечалаш яле, хьалха заман, уж вайна юкъе лела ца еш дӀаяьнначар цӀераш вайна ца хар, из ший никъ болаш ма дий. ТӀаккха тахан вайна юкъе йолаш йола цӀераш, тӀадувхаш дола барзкъа дале, лелаеш йола хӀама яле, цу гӀирсан цӀераш яле, уж ца хар керттера, уж йицъялар вайна керттера бахьан малагӀа хет? Школе хьабаьхкача дешархой, хьехархошта хьалхашка латташ, цу 2-3 сахьата Шоай хьа вӀашкайоалаяь план, программа ма йий цар. ЦӀера дош белгалдош, цӀера метта дош довзийта дезаш. Царца бувзам беш, гаьний цӀераш, деной цӀераш, оакхарий, оалхазарий цӀераш дӀайовзийта. Учебникашта язъяь сурташца хьадоаладаьд из. Е деной цӀераш йицлуш латт. Беттай цӀераш-м хӀанз болча къонача хьехархоша, саькура бутт ба, кхы болаш бола бутт ба аьле, ший тема дӀаяздеча хана, таьрахь дӀаяздеча хана доска тӀа дӀа а язде, дешархошта из дӀа а Ӏомаду. Бакъахьа хилча, е деной цӀераш иштта оршот ди да, шинара ди да, кхаьра ди да аьнна, из дӀаяздича а, цар сакхетамаш диса мегар из. Ишколера болх из ба кердадаккха дезар. ТӀаккха цӀагӀара болх мишта ба? ЦӀагӀа хӀанз бер хьагӀатта Ӏуйрийна хӀама даа Ӏохайча, ер оаркхилг да, пела да, дуаш долча хӀаман маькх, кӀодар, худар, уж цӀераш йоахаш, мӀара, Ӏаг, урс, из дӀаоаларе, из ховргдар. Уж денош тахан малагӀа ди да оаларе, цӀагӀа ховргдар из. Уж вай лакадара оазаш нийса хьаала а Ӏомалургдар уж бераш. ХӀанз колледже хьабаьхка студенташ, деша гӀерташ бараш, мотт бувца ховш бараш, уж вай лакадара оазаш хьаала ховш бац, хьаоаллац царна из, вӀаштӀехьадалац царна из. Хала хет. Хала да из, вӀаштӀехьадала далац, массахана из гӀалат тоаде дезаш хул. ТӀаккха цӀагӀа вай даари, тӀадувхаш долча хӀамани, коч, маьчи, икки, из хӀама цӀагӀа дукхагӀа. Мотт Ӏомабеча хана Ӏомаде дезаш да из. ТӀаккха е даь-нана, наьна-нана яхаш бола, даь-да е наьна-да яхаш болча наьха хьалхагӀа бӀарчча школа ма ярий из, фаьлгаш дувцаш, хиннар, дахар дувцаш, хила дезар дувцаш, дикадар Ӏомадеш, шоай виӀий, йиӀий дезалца ха дӀа ма хьорий цар. А тахан вай даь-да, даь-нана, наьна-да, наьна-нана, из бераш шоашта уллув Ӏохоадаь, царца къамаьл дувцаш саг вац. ТӀаккха гӀалгӀай кица да: маьттаза болча даь-наьна беро наӀарий цӀу Ӏомадаьд яхаш. ТӀаккха шоашта дӀахозар мара дӀаӀомаде йиш мичай цу вай тӀехьен. ТӀаккха тахан цу хьалкхувш боагӀачар бехк сона хетац. Тахан вай мотт бувцаш, 20 шу хьалха вай бийцача тайпара тахан вай мотт бувцац, вай метта хьаллаттац. Вай мотт бувцар вай йодача, йоагӀача адам, нетта чувенача, нус йийхача маьр-вежарий баьхкий, захалаш баьхкий, боккхагӀбараш магӀа баьхий Ӏоховшабий, зӀамагӀчар ладувгӀаш, юха зӀамагӀбараш шоайла къамаьл деш. ТӀаккха мел бӀаьхий мотт ба вай, гӀалгӀай зоахалолий мотт, мел бӀаьхий мотт ба из, мел кӀоарга уйла йолаш мотт ба из. ТӀаккха иштта вай из дувцаш ца хилча, е шоаш эшаш из кхы Ӏояхар цар Ӏомадеш ца хилча, кхы боккха бехк бац царех, бехк тахан вайна тӀа латт. Вайга тахан дӀабахачар вайна хьаденна долаш дола хӀама тахан вай тӀайоагӀача тӀехьен дӀадала дезаш да. ТӀаккха из дӀадала цар дӀаэца долча тайпара вай декхар да. Радимхан, вай программа йилла ха чакхъяла гарга хай, укхаза хьаяра, дакъа лацара Даьла раьза хилва. Вай наьна мотт Ӏомабе ма безар из, Ӏомабе а, цун кӀоаргаленаш йовза а, зӀамагӀчарна из дӀахьеха а Дала аьттув боаккхалба вай. Даьла раьза хилва. Дала вай мехка эзар-эзар шерашка вай мотт бувцаш даха ирс хилда вай. Вай тӀехьа тӀайоагӀаш йола тӀехье а мотт дукхагӀа хьакхаштагӀа бувцаш, из хьалкхее Дала нийслолба вай. Баркал, Радимхан. Мехкахой, цу тӀехьа ерзаю программа, шоана баркал ладувгӀара, тхоца хилара, Ӏадика хийла шун.